Katar'ın başkenti Doha'dayım. Bu arkadaşlar havalimanının içine botanik bahçesi yapmışlar. Şakaları yok. Katar Ulusal Müzesi'nden selamlar. Açıklamada da. Bohça. Yani eğer modern mimari merakınız varsa göze hoş gelecek bir şehir aslında Doha. Burada keçi. Zaten Katar Hava Yolları'nın da sembolü, ülkenin de sembolü. Böyle bir palmiye bulvarından giriyorsunuz. Selamlar herkese. Katar'ın başkenti Doha'dayım. Otel balkonundan şehir böyle gözüküyor. Ön tarafımda Eskişehir var. Klasik Arap şehirlerinden alışkın olduğumuz şekilde bir çarşı pazar, hediyelik eşya dükkanları. Daha sonra sahil şeridi ve fonda da Corniche Doha dediğimiz kordon boyu yoğunluğuyla dikkat çeken gökdelenler var. Akşamüstü gün batımında ve akşam nasıl görüneceğini merak ediyorum. O yüzden o dönemlerde de çekim yapmak istiyorum. Şimdilik bu kadar. Şehirde görüşmek üzere. Şimdi pazar tarafından çıktım. Eskişehir bölgesinden çıktım. Biraz daha şehrin yeni bölgesine, daha doğrusu yeni bölgesinin uzaktan görünümüne göz atmak için sahile doğru ilerliyorum. Bu görmüş olduğunuz tekneler genelde gün batımında biraz daha Arap usulü işte müzikli, eğlenceli şekilde müşterilerini alıp bu kornişe doğru açılıyor. İleride de Pearl Doha var. Bu da işte tıpkı Dubai'deki Palmiye Adaları gibi yapay adalar. Üzerinde alışveriş merkezleri, işte rezidanslar. Genel olarak Körfez ülkelerinden alışkın olduğumuz şeyler var. Sahil boyuna ulaşmadan neden Katar'a geldim? Birazcık ondan bahsedeyim. Normal şartlarda Körfez ülkelerine pek fazla bir ilgim yok. Ayrıca geleceğimi hiçbir zaman düşünmedim. Buradan Güney Afrika Cumhuriyeti'ne geçiyorum. Yaklaşık bir aylık bir Afrika seyahatim var. Bu tip ülkeleri de aktarma olarak kullandığımda bir gün, 2 gün işte gezilecek yerlerini gezip ziyaret etmeyi seviyorum. Yani bu ülkede gezilecek bir yer yok, şu ülkede gezilecek bir yer yok fikrine çok fazla katılmıyorum. Yani 1 saatiniz 2 saatiniz olur, 1 gününüz 2 gününüz olur. Ama mutlaka o seyahatinizi anlamlı kılacak bir şeyler bulursunuz. Katar'da da bu seyahati anlamlı kılacak şeyler var. Öncelikli olarak son zamanlarda tabii siz de biliyorsunuz uluslararası organizasyonlarda büyük yankı uyandıran işler yapıyor. Hem iyi anlamda hem de kötü anlamda Katar. İyi anlamda çünkü işte Dünya Kupası gibi çok büyük fuarlar gibi işte Expo gibi organizasyonlara ev sahipliği yapıyor. İkincisi de işte paranın getirdiği güçle bunları yapıyor olması. Herhangi bir şekilde köklü bir işte mesela spor kültürünün, futbol kültürünün olmaması gibi şeyler. Bir de tabii ki hepinizin bildiği gibi stadyumların hızlı şekilde inşa edilebilmesi için işçilerin insancı olmayan şartlarda çalıştırılması ve iş cinayetleri var. Binlerce işçi hayatını kaybetti, öldürüldüler. Bu kötü şartlar altında can verdiler. Bu yüzden Katar bu organizasyonları almadaki başarısı yanında bu şekilde de anılıyor aslında. Şimdi karşı taraf Corniche. Sıralanan gökdelenler dikkatinizi çekecektir. Bu gökdelen ağını ve bu kıyı şeridini birazcık Şanghay'a benzettim ben. Yani New York'a falan çok fazla benzemiyor bence. Binaların şekilleri biraz daha radikal. Bu sebeple işte Hong Kong veya Şanghay tarzında bir gökdelen ağına sahip olduğunu düşünüyorum.
Yani eğer modern mimari merakınız varsa göze hoş gelecek bir şehir aslında Doha. Uluslararası organizasyonlar diyorduk, işte son zamanlarda müzeciliğe de çok yatırım yapmışlar. Ve işte modern müzecilikte gerçekten iyi bir noktada diyebiliriz Katar. Özellikle de başkent Doha. Özellikle iki müzeden bahsetmek istiyorum. Birincisi İslami Sanat Müzesi. Onu direkt olarak gösterebilirim. Şu ileride gördüğünüz keskin hatlara sahip olan güzel bina İslami Sanat Müzesi. İkinci bahsetmek istediğim müze de mimarisini gerçekten çok beğendiğim Katar Ulusal Müzesi. Zaten oraları da göstermek istiyorum. Yani Katar dendiği zaman akla çöl geliyor tabii ki. İşte çöldeki coğrafi şekilleri, oradan yakalanan şeyleri mimariye de yansıtmışlar. Burada batılı mimarlarla çalışmışlar. Müzelerde batılı kuratörler çalışıyor. Yani burada ilginç bir şekilde fazla bir İtalyan nüfusu var. Müzelerde çalışıyor bu insanlar. Avrupa'dan çok alışkın olmadığımız güzel bir şeyden bahsedeceğim şimdi. Direkt olarak bahsedeyim hatta. Buyurun. Evet. Burada kedi var. Şimdi ben biraz kedi seveyim. Çünkü Almanya'da yok. Sonra tekrar devam ederiz, olur mu? Katar Ulusal Müzesi'nden selamlar arkadaşlar. Çok dikkat çekici bir mimarisi var gördüğünüz gibi. Çöl gülü adı verilen bir kristal tipinden esinlenerek inşa edilmiş. Ben de çok severim. Daha önce zaten şarkılara da konu olmuş. İşte filmlerde de ismi geçmiş. Edebiyatta da kullanılmış bir sembol. Çöl gülü. Benim de bir Tunus seyahatimde getirmiş olduğum bir şeydi. Evde hala durur. Ama genel olarak binası güzel müzelerle alakalı şöyle bir kötü ün var. Binası güzelse içi genelde çok dikkat çekici olmuyor. Bakalım burası da öyle mi? Göreceğiz. Evet, müzenin girişinde çocuklar için kitap otomatı var. İki dilli olarak tabii ki Katar'daki expat nüfusunu da düşünerek anladığım kadarıyla kitaplar konmuş, bayağı sevimli. Şöyle göstereyim. Evet, müzeye gezmeye başlıyoruz. Çöl Gölü'nü göstereyim size. Dediğim gibi ben de Tunus'ta çöldeki satıcılardan almıştım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Çok güzel bir kristal. Bir fiyatlarına bir bakalım. Belki ben yine alırım. 90 diyor. Buna 90 diyor. Ne kadar? 90. Bir bakalım. 23 euro. Hayatta almam. Evde var zaten. Ama göstermiş oldum işte size, dediğim gibi. Gözümüz ilişmişken bir şey yapalım. Store'una bir bakalım istiyorsanız. Böyle çok güzel kukla tiyatrosu tarzında, işte tiyatrosu, parmak kuklası tarzında şeyler var. Monopoly Katar Museum tarzında bir şeyler var. Tabii keçiler, develer, bu tip milli semboller de var. Şu ilginç. Urs Fischer adı altında. Aynı zamanda teknik direktör de var bu arada. Union Berlin'in eski teknik direktörüydü. Urs Fischer adı altında bir sanatçının bir çalışması var. Direkt olarak havalimanında. Bunun da bayağı pazarlamasını yapıyorlar. Tamam, güzel. Yani yalan yok. Gerçekten çok güzel ama her yerde de satılık şekilde görmek de ilginç hissettiriyor. Bu güzelmiş mesela. Harfleri gösteriyor. Alfabe şeklinde bir hediyelik eşya, magnet. Evet, burada keçi. Zaten Katar Hava Yolları'nın da sembolü, ülkenin de sembolü genel olarak. Bunlar çok güzelmiş. Şunlar biraz korkutucu. Açık konuşmak gerekirse biraz tehditkar duruyor. Şurada güzel bir magnet varmış yine. Çöl gülü şeklinde. Bunun fiyatını bir sorayım bakalım. Eğer böyle uygunsa alabilirim ama bu da pahalıymış ya. Evet, para olduğu zaman gördüğünüz gibi birçok şey de otomatik olarak geliyor. Parayı vererek iyi kuratörler getirebiliyorsunuz, iyi müzeler inşa edebiliyorsunuz.
Böylelikle çok fazla ziyaretçi çekebiliyorsunuz. Yine para olunca uluslararası organizasyonları almak kolay oluyor. Katar'da gördüğümüz gibi bu güzelmiş. Bayağı. Tabii çok pahalı ve çok beğendiğim bir ülke olmadığı için almam ama şöyle gösterelim. Bir şey yapabilirsem şunu. Güzelmiş bayağı. Karizmatik bir şey yani. Genel olarak asker kıyafeti de şey yapıyorlar, satıyorlar. Şimdi bir argümanımdan bahsetmiştim. Binazgılı olan müzeler genelde kofti çıkıyor diye. Bakalım bu çürüyecek mi? Yoksa daha mı sağlamlaşacak? Evet, ana salon. Buradan giriyorsunuz müzeye. Zaten böyle bir şeyler bekliyordum. Biraz daha böyle interaktif, modern bir müze ile karşılaşacağımı düşünüyordum. Ama çok benim tarzım değil. Ben daha klasik olan müzecilik anlayışını seviyorum. Genel olarak doğal tarih müzeleri de çok ilgimi çekmiyor. Genel olarak burada bir doğal tarih ağırlıklı eserler var anladığım kadarıyla. O yüzden çok dikkatimi çekti diyemem. Biraz daha kültüre ilişkin bir şeyler olursa size aktarmayı, birazcık da anlatmayı isterim. Ama şu anda pek etkilendiğimi söyleyemeyeceğim keçilerden. Burada çocuklar için bir oda düşünülmüş. O yanı güzel müzenin. Yani çocuklarla beraber gelenler için gerçekten büyük bir avantaj. Avrupa'da birçok müzede çocuk alanı yok mesela. Yani bu önemli bana kalırsa da. Evet, devam ediyoruz. Mimari içerideyken de kendini hissettiriyor. Yani bazı binalar vardır. Dışarıda çok farklı bir şekle sahiptir. Ama içeri girdiğiniz zaman çok daha farklıdır. Burada çöl gülü her zaman hatırlatıyor kendini diyebiliriz. Burada da genel olarak Katar'ın flora ve faunasına ilişkin eserler var. Evet, bir interaktif yer daha. Müzenin tanıtımında da yer alıyor. Bu şekilde iz çıkarabiliyorsunuz. İki taraflı da. Gelenek yerini bulsun, biz de yapalım bir şeyler bakalım. Bayağı iyi. Gerçekten tüm gün geçirilir burada bu arada. Hamurun başka bir şey gibi. Evet, ben daha fazla oynamayayım. Devam edelim. Müzede genel olarak keçi ve çöl bitkisi dışında bir şey görmedim şimdiye kadar. Umarım bu değişir. Evet, sanırım burası biraz daha benim ilgimi çekecek bir yer. Çünkü çöl kültürü, dokuma halılar, buradaki mineraller, işte buradaki yaşam daha kültürel bir yer. O yüzden heyecanlıyım. Şu halı bakar mısınız? Çok güzel bence. Bayağı iyi. Burada kıyafetler var. Yerel kıyafetler. Biraz etnografya bölümüne geçtik gibi bir durum var. Buralar etkileyici. Yani benim açımdan. Evet, bize çok yabancı olan bir şey değil ama genel olarak kilim nasıl örülüyor, halı nasıl yapılıyor onunla alakalı interaktif bir bölüm. Su nasıl çıkarılıyor? Aslında Katar'da, Taşra'da gündelik yaşama ilişkin şeyler. İşte kahve kültürüne ilişkin bir şeyler var. Her yerde olduğu gibi keçi var. Artık keçi kusacağım yakında. Evet, interaktif müzeciliğin boku çıkmış resmen. Burada balık ızgara yapıyorsunuz. Evet, yapalım bakalım. Tamam, şöyle. Hı. Ha, okey. Tabii Katar denince denizcilik, inci çıkarmayla alakalı bir bölüm vardı. Şimdi burada da genel olarak denizcilikle alakalı bir bölüm görüyoruz. Muhtemelen gerçekten çok para dökülen bir müze. Evet, buralar tam benlik. Böyle şeyleri çok severim. Yakın tarihe ait plaklar, radyolar, gramofon, daktilo gibi çeşitli araç gereçler. Yani bunlardan oluşsa müze bir tam günümü çok rahat bir şekilde geçirebilirim sanıyorum. Burada da Katar'ın modern tarihi anlatılıyor. Katar dünyanın en büyük üçüncü doğal gaz rezervine sahip. Bu yüzden de tabii çok zenginler.
Burada da genel olarak Katar'ın refah dönemi anlatılıyor. Evet, Ulusal Müze'den çıktık. Şimdi İslami Sanatlar Müzesi'ne geldik. Ulusal Müze için şunu söyleyebilirim. Yani gelmişken görülür tabii ki. Ama çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Buradan biraz daha umutluyum. Burası çünkü biraz daha sanata yönelik olarak açılmış olan biraz daha spesifik bir müze. Zaten mimarisi de çok güzel, baksanıza. Böyle bir Palmiye Bulvarı'ndan giriyorsunuz. Çok keskin hatlara sahip. Zaten kornişi incelerken de bakmıştık. Bakalım burası nasıl olacak. Evet, müzenin dükkanından merhabalar. Çalan şarkıyı biliyorsunuz zaten. Çok güzel şeyler var burada. Birazcık göstereyim dedim. Mesela bir tane magnet almayı planlıyorum. Ama ondan önce şu işlemelere bakar mısınız? Sanıyorum sırf store bile böyleyse çok güzel şeyler göreceğiz içeride. Bakın, almak istediğim magnet bu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Koskoca bir kitap rafı. Baştan sona. Müzenin koleksiyon kitabı. Gerçekten beklentim yükseldi. Evet, burası kesinlikle diğer müzeden yani çok ilgi çekici. Çok eski yüzyıllara tarihlenen Kur'anlardan örnekler. İşte İslam medeniyetinden çeşitli gündelik eşya ve mücevher örnekleri. Bakın, bu altın varaklı. İnanılmaz güzel. Böyle bir müze. Burayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta yalnızca bir müzeye vaktiniz varsa burayı seçin bence. Gerçekten inanılmaz güzel. Müzede çok fazla gezilecek ve gösterilecek yer var ama bu en önemli parçalardan biri olduğu için göstermek istedim. Ve burada Şam'daki bir ev tasvir ediliyor. Her ayrıntısı gerçekten titizlikle işlenmiş, düşünülmüş. Yani şu halıya mesela bakar mısınız? İnanılmaz güzel bir halı. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel halılardan biri olabilir. Zaten buraların işlemeleri inanılmaz ve kubbede yine İslam mimarisine uygun şekilde inanılmaz özenilerek yapılmış. Müzeyi gezdikçe zaten siz de fark edeceksiniz. Hem İslam kültüründen hem de Arapçadan gelen birçok şey olduğu için kültürümüzde çok fazla ortak paylaşımımız var. Burada da bir güzellik görüyorsunuz. Açıklamada da bohça. Kaligrafi bölümünde bir tane kitap vardı. Direkt olarak şey yazıyor. Acayip ve garip. Yani gerçekten acayip ve garip şeyler kitabı adında bir kitapmış. Ve Arapçanın, daha doğrusu Arapçadan Türkçe'ye geçen kelimelerin bolluğundan dolayı tabii ki biz Avrupa'dan, Amerika'dan gelen insanlar kadar şaşırmıyoruz bu müzeye. Ama gerçekten çok güzel. Evet, bu da Passau'dan ilginç bir şekilde gerçekten beklenmedik bir şey oldu. Passau'dan bir kılıç İslami Sanatlar Müzesi'nde. Büyük ihtimalle ganimet olarak elde edilmiş. Bayağı da güzel. Evet, burası genel olarak silaha, zırha ayrılmış. Şu çok etkileyici. Bu da zaten en önemli parçalardan bir tanesi. Ne olduğunu hep beraber bakalım. Genel olarak 7. yüzyıldaki Müslüman asker tasviri aslında. İnanılmaz karizmatik durmuyor mu? Müzeden çıktım. Günü batırma vakti. Gün batımında nasıl görünüyor şehir diye sorarsanız böyle görünüyor. Tabii siz gökdelen kısmını da merak ediyorsunuzdur. Bence de merak edilecek bir manzarası var. Hemen
O tarafa doğru gidiyoruz. Evet, hafiften görünmeye başlamıştır oralarda da. Tabii doğal olarak bir fotoğraf çekilme yarışı var. Evet arkadaşlar, tam olarak böyle görünüyor. Çok yakın olmadığı için çok görünmüyor olabilir ama güzel bir görüntüsü var diyebilirim bu arada. Havalimanından selamlar. Doha Hamad Uluslararası Havalimanı son 3 senedir dünyanın en iyi havalimanı seçiliyormuş. Tabii ki bunun belirli sebepleri var. Onlardan bir tanesi de şu an burada gördüğünüz tropik bahçe. Gerçekten bir tropik ada iklimini oluşturmuşlar. Ona göre bir ekosistem kurmuşlar burada. Ben gelirken biraz ön yargılıydım ama gerçekten güzel olduğunu düşündüm ziyaret ettikten sonra. Ve havalimanında beklerken de birazcık yeşillik görmek fena gelmiyormuş. Özellikle bir havalimanı bölümü çekmek istedim. Çünkü eğer sürekli olarak seyahat ediyorsanız havalimanları çok önemli. Havalimanlarının imkanları, havalimanının atmosferi. Gündüz Wassaf'tan havalimanı hikayeleri ya da öyküleri, tam olarak hangisiydi hatırlamıyorum ama bir kitap okumuştum. Havalimanında başından geçenleri anlatıyordu. İleride ben de öyle bir şey yazmak isterim. Çünkü Lizbon havalimanında uyumuşluğum var. Budapeşte'nin havalimanında çok defa uyumuşluğum var. İşte polisin beni kaldırmışlığı ve sorgulamışlığı var. İlginç ilginç olaylar geliyor insanın başına. Onun yanında insanlarla tanışabiliyorsunuz. Yeni şeyler keşfedebiliyorsunuz. Güzel tesadüflerle karşılaşabiliyorsunuz. Buraya geri dönecek olursak bu tropik bahçenin her sene milyonlarca ziyaretçisi oluyor. İnsanlar genelde dinlenmek için buraya geliyorlar. İşte gördüğünüz gibi burada uyuyorlar vesaire. Daha bir serin. Klima olursa olsun, yani her ne kadar klima olursa olsun böyle yeşillik kenarında uzanmak bir başka oluyor diye düşünüyorum. 2 saat sonra beni Cape Town'a götürecek uçağa binmiş olacağım. Heyecanlıyım. Bu da bir Doha'ya veda videosu olsun. Son olarak söylemek istiyorum. Gerçekten Katar havalimanını bile insanlara çekici kılabilmek için elinden gelen her şeyi yapmış. Dünya kadar sanat eseri, Avrupalı ve Amerikalı sanatçılara yaptırdıkları eserler. İşte bunların bir kısmını çocuk parkı yapmışlar. İşte bir kısmını dükkan yapmışlar. Yani aynı zamanda değerlendiriyorlar da. Şimdi şurada yukarıda gördüğünüz yere çıkacağım. Oradan daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Oradan da bir şeyler gösterelim size. Üstten de böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi. Yani bildiğimiz bu arkadaşlar havalimanının içine botanik bahçesi yapmışlar. Şakaları yok. Şuraya bakar mısınız? Bayağı beğendim.